Дуканийы тӕрхӕгыл хъӕугӕ хойраг куы нӕ ссарай, уӕд йе скӕныныл дӕхӕдӕг бацархай. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар. Уый бавдӕлыд ӕмӕ ӕмбӕлгӕ уагыл рацарӕзта зетийы кондад. Ныридӕгӕн йӕ къухы бафтыд сойы 16 хуызы скӕнын. Йӕ продукци техникон ӕмӕ термикон ӕгъдауӕй хъыгдӕрд не рцӕуы, уымӕ гӕсгӕ йӕ пайдайаг ууӕлтӕ нӕ сафы. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сау тмины зети у пайда ӕмӕ хъӕугӕ, пайда дзы кодтой суанг рагон Мысыры дӕр. Раст ма йӕ паддзӕхтӕй иу зӕппадзы авджы мидӕг ссардтой. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй фараонтимӕ ӕвӕрдтой ӕрмӕст хӕзнатӕ. Ахӕм зети скӕнынӕн бахъӕуы ӕхсӕз сахаты бӕрц. Цы технологимӕ гӕсгӕ йӕ цӕттӕ кӕнынц, уымӕн дунейы ӕмбал нӕй. Тмин нӕдӕр фыцгӕ кӕнынц, нӕдӕр ын техникон хуыз йӕ миниуджытӕ халынц. Мы исключаем всю технологическую обработку, предварительно ничего не поджариваем, не подготавливаем, не рубим, не разрезаем. Мы закладываем, и непосредственно пресс осуществляет давление, при котором отдается масло. Это, можно так сказать, изюминка нашего производства в плане того, что мы не закрыты под семью замками. Каждый потребитель может прийти и воочию увидеть, как отжимается при нем его масло. Цехы разамонӕг Туаты Георги цалдӕр азы размӕ йӕ бафӕндыд сывӕллӕтты фӕцалх кӕнын ӕнӕниздзинадӕн пайда хойрӕгтыл. Агуырдта дуканиты тӕрхӕджытыл ахӕм хойраг, фӕлӕ ницы ссардта. Бавдӕлд ӕмӕ йӕ уадзын райдыдта йӕхӕдӕг. Ныридӕгӕн йӕ къухфӕллойӕ рацыд зетийы 16 хуызы. Йӕ куыстмӕ кӕсы бӕрнон цӕстӕй, продукци ласы цы бӕстӕты йӕ уадзынц, уырдыгӕй. Продукцию закупаем в основном в Барнауле, Алтайский край. То есть у нас оттуда поставляется расторопша, лен, горчица, кедровый орех, такие семена, как тмин, допустим, у нас есть индийский, эфиопский, кунжут тоже индийский, кокос Индонезия. То есть вот стараемся в стране обитания, где непосредственно произрастает то или иное сырье, закупать оттуда. Грецкий орех и фундук у нас местные. Куыстуат ӕмгуыст кӕны амалхъомтӕн ӕххуысы республикон фондимӕ дӕр, сӕ куысты алы къӕпхӕны дӕр сын ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнынц. Существенную помощь фонд поддержки предпринимательства нам осуществляет. Огромная им за это благодарность. Прям вот, ну, несоизмеримо. Вот, не передать словами, какие там люди, как они вникают в нужды, ну, по крайней мере, нас, да, вот, как малое предприятие. И поэтому вот, да, мы с ними работаем ежедневно, то есть на связи с экспортным отделом, и также в Армению отправляли уже два раза нашу продукцию. Ӕрӕджы та куыстуаты сӕвӕрдтой дурын куырой. Дыууӕ дойнаг дуры ӕхсӕн-иу ӕррысдзысты ӕхсӕртӕ мыггӕгты, афтӕмӕй кӕндзысты урбеч. Уый та у алыхуызон пайдайаг ӕууӕлтӕй ӕххӕст пастӕ. Это альтернатива тем пастам, которые продаются в магазине, импортные, но без содержания сахара. То есть это полноценный, так сказать, суперфуд, в который можно по вкусу добавлять один к одному мед, джем, ну, подслащать его так можно. Фидӕны фӕнд кӕнынц зетийы хуызтӕ фӕфылдӕр кӕнын, йӕ ног ӕууӕлтыл бакусын. Ноджы сӕ фӕнды пайдайаг хӕрдӕн хойрӕгтӕ дӕр кӕнын. Райдианӕй абоны онг куыстуаты разамынд сӕйрагыл нымайы хӕрзхъӕд ӕмӕ пайдайаг хойрӕгтӕ уадзыны хъуыддаг. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.